Sige, ma'am. Hawak ka lang sa roof, ma'am. Dalawang kamay, oh, ma'am. Pero, upo ka lang po, ma'am. Upo ka ng dahan-dahan po, ma'am. Hawak ka sa roof, dalawang kamay, oh. Sige. Ay, sige, festival ka lang muna. Ay, 1, 2, 3, go. Kaya mo ba? Ito, mama. Ma'am. Thank you. Hawak ka lang sa roof, ma'am. Dalawang kamay. Radya mo yung wall, ma'am. Dandahan. Galing ah.